Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya na adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Maray, adda kwartam dita? Kita ang awanan lakok. No kasta, agpadpada ta nga awan kwartana. Diyak kayatan ti umutang iti Bombay. Taurag lemang ka, mabirukan na kamulat ta. Ay, kasta da itan aya. Gawin, Mare. Kahit asino ngay nga raw ti pagutangan ta. Ay, agpampanunot ang nga raw. Ay, no addan to malagip mo, wenno mapanunot mo. Ibagam kanyak, Mare, tao mo tangak man. Tumatangak man, kagawad. Hanya gatangan. Anya nga tati pakaigatangan na dito'y 1,000 pesos ko. Nay, nagadumot na kwartamon. Ne, kasla di kay mamati, anana. Nan, kita hakman. Dito man niyo, 1,000. Na. 1,000 nga agpaysa. Sagsa 1,000 pa'y. Nangalaam iti kwartam. Ay. Di kang katawa, ibagam. Nikat kaya kung haruti katawa. Ibagam mo na. Naguray mo ta. Nagbayag ka mamang ibagan na ya. Ay, inutang ko. Nangutangam? Nagalisto kayo na ng damag. Sino tinagutangam ta umutang akman? Kaya ni Nana Tuyang. Anya? Ni Mari Tuyang? Well, Adda ipautang na? nagadukwarta na. Aya? Well, nakakabil sa jay shoulder bag na red. Jay mapugpog sa T-strap na abag na? Jay abot-abot ngay. Napunno ti kwarta na Kasta aya? Ay, aglup-lupyas. Ay, padaanak man no lumabas ti titersenak. Umutang akman kan kuana. Papangutang kagamit ti kwarta na natuyang. Itala nga ang maum. Naistorya kanyak ti may sa tanod ka. Apay, umutang ka. Wen ko ma. Manaw, Ay, nagbit matan ti umutang kan ka. zero interest. Kaya't kulat tumulong kada kayo akabarang kaya. Ay, umutang ka man nga raw. Sige, ibagam numanaw. Mari Tuyang! Maray! Apay maray! Umay ka man, taday bagak! Ay, nabambanlugak anapan nagpautang. No kasta, talagang agpapautang ka? Ketuwang, pinautangak laeng itay ni Kwaraw. Anya ti kayat mo merienda, Maray. Agpilikan, tadyak pabayadan. Amok no anya ti kayat mo, maray. Di na kun ay-aywun akasta. Ibagam laeng numano ti utangem, tapautangan ka. Pautangan na kitan. Ketuwang, Ay na, talaga nagsingpot ka, Maray. Sige, mga road, pautangan na. manaw tabilang ikaw ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, nagkado ti kwarta ko. 11,000. Dito'y bangir a bulsak. 11,500. Dito'y bangir. 11,600. Uy! Chep! Apong! Nagadun a kwarta. Sapay bilbilang dito'y paraangan nyo. Ay, si kamot gayang puling. Ay, Balato mo- nangalapit iday ta kwartam. Ay, inutang ko kininana to yan. Anya? Uray siga, imutang ka man, Chep.
Wan. Ay, uray siya, imutang akmay. Ay, mayat pagutangan ni Nana Tuyang. Mang tadadagaws. Nagadumat kan tila ako, mare. Imutangak ka ni Marituyang. Ay, talaga gayam nga agpapautan. Wen mare, adaw ti pinapautangan nan di ti barangay tayaw. Win nga rod. Uray ni Kwaraw kat pinautangan na. Ingga maumutang kang kwanan Awan, talaga nga isutiran taek. Mapanak umutang kan kwa na. Apay maray, abirbiro kam ni Tuyang kao. Umayak man umutang kan kwa na, paray. Umutang? Agpapautang ayan ni Tuyang kao. Katuan, apay, di mo amaw? Diyan ka muna tangar aramidin na Ay, umayak umutang. Isu anas kan, ama kasaok. Tuyang! Apay! Umay ka man, tadabisitan. Ay na, thank you, mare. Ta pinautangan na ak. Kaya't kung arod ti makatulong kada kayo nga awanan, Mara. Ay, talaga ka sa puulak ti kwarta ita. Awan interes na day tamaray. Awan? Awan kaya't kung arod ti tumulong. Ay na, agyaman ak launay. Bayadak tumutlaeng kalpasan ti may sa abulan. Sigay, Maray. Ala, agawid ak ngarudan, Marituyang. Ka-thank you manan. Umay ka man dito'y Tuyang, tadadamagagkin ka. Apay, anya ti damagam. Agpapautang ka? Una, taado ti kwarta. Kahit dagita papautangam, ammo damatlaan, tagbayad. Una, takukumarik ida. Pinautangak ni kumarik akwanan. Kagawad day jay, ammo na ti agbayad ta opisyal ti barangay. Pinautangak pa'y ni Marik Abanang, asawa ni Kapitan, nalaing agbayad. Sino pa, dagiti daduma a pinautangam. Ni Kwaraw, pinautangak ta Chiptanaw, nalaing matlaing agbayad. Kasano nga, no saan dang agbayad? Ay agbayad da, apay ayang nga ipagam asaan. No saan dang aron niya agbayad nga? Ay saus, di mo man panunutan day taba daw. Agbayad da kita, tagagayam ko ida. Itulogdak man ijay ilay, Kwaraw. Ay, sanak nagpasada ita. Mapanak makiday. Sino nga rin ti mabalin namang itulog kanya ngay? Ay, Douglas! Oh! Itulog na man! Ay, pasensya ka. Sana ka pasada ita, pare. Apayay, anya ti mapaspasamak ka na kayo at tricycle driver? Mapanak nga makisugal. Sayang ba Anya? Well, makisugal usarak mo dyan kwarta nga inutang ko kini Tuyang. Ha? Inutang mo? Isugal mo lang? Isak lang kaya. Pati mo ni Chip. Chip! Tataya nga imutang ka ba? Wan. Di inutang ko kwarta kini Nana Tuyang. Pag-date mi iti chicks kao. Ay, nagaduti agkatang igetersina ni Marikwanang. Inaldaw nga adaw. Napuno nga min, titagila ko na ijitarisina na. Jakpay lamapan agsingir ita. Huway ngay. Ay katbay akpay laang mata, amakalakaw. Ay na, nagsingpat ka matuna yan, nagpautang. Kumarik nga road. Na- Kasta ak amang ipatag kadagiti ko kumaray. Nasingpat kan sa unay Siningir na kan ni Marituyang. Ay, sampay mat, Maray, si Kangay. Nalipatan nan samot dyan pautang na. Saan tayo nabaybayadan? Mayat gayam apagutangan ni Marituyang. Malipatan na ti agsingir. Baybayama? Ninsamot Marituyang dyan mangay ayam kanya. Maribanan! Ahwan! Isungag pa isaw. Maray! Anya ayat ti masapul mo. Umayak agsingir! Awanak, dito balay may.
Ay sige, agsubli at tulangan. Inakaon. Sige, Maray. Napanan nga agpaisaw. Apay, anyat masapol mo. Umayak ag singir, Maray. Apay anak kami suot ka. Ay, awang pagbayad ko. Ay, ala, sana balay. Agsubli at tumanag. Nakasapsapa nga umay kag singir. Alauna iti malem, Maray. Malumkit din Awang nga ron pagbayad ko. Sige, tagsubli at tumanan Adupay di tangal daw. Maray, inlamangak ni Marituyang idi may nagsigir iti balay. Siyakmat, pinasabtak iti kusilap. Okay. Nagawid adagos. Mabutang siguro iti kusilap mo. Wala, agsublin tumanan ka na. Ay, kinapudno na. Ay, jak kayatan ti agbayad. Magpadata Bay aman nga agsubli-subli nga agsinger. Kahit nakasingir kan. Awan nga raw, agsubli-subli ak nga agsingir. Awan ti agbayad. Yay. Oh, kita dayta. Kukumarin pa'y dagitan. Ngam di dalat ta kayat ti agbayad ken ka. Ilumlum manganda. Kay, kasano itan? Bayam, anu saklap ta ida mapansingiran. Mabambanog ka, mapanagsing-singir. Katanyangay nga raw. Ay, madida ito yung mapaspasamak, tuyang. Maray! Umayak man agsingir, maribanang! Ay, sus! Ay, Maray, dagito'y asaw! Bugawang mata na! Ay, daw, may nakagatanan! Ay, tumaray ako! Tumaray kan tuyang! Ay na, ayaw na hindi panog ko. Ay, maglakit tayong tasandak anak kamatan dagiti aso ni Maribanang. Agay, apay adito'y tersinak ti tinurong mo ngay. Ay, umayak aginanan adito'y Maray. Tagsingirak mutag. Ang singir ka manay. Kahit saan kayo pa'y mut ngamin na nagbaybayad? Awang nga ron pagbayad ko. Dinakbog kawan, Maray. Tay di pinautangan kayo kat inikan kayo adag house. Agbayad ak tulad tano ada kwarta. Da kayo pa'y anak kautang ti makaungot. Idarum da ka no singir ka singir. Siyak pa'y ti darumyaw? Talaga, ipabalod da ka no di ka sumardang agsingir. Nagturay kayo met anak kautang. Kung na kung ket aluklukod da kalaang dagita ko kumarem. Ay, pudnoti ko nang badaw. Inton maminsan, tuyang, di mo idan papautangan. Tasikan tumanantag tinag-adakais. Ay, kasano nga tama kasingirak. Ay ket, ipakat mo nati kinatuyang mau. Nanabanang! Wow! Naimpaglakit din ta nakita ka dito parangan nyo. Apay aya. Ay naagong unget iti tirisinan ni kagawad ko anang ninanatuyang. Agpungpung taut! Jay siguro utang tayo ti pagungungtan na. Ay kat sigurado anana. Ay sos, masapol ngay nakagbayad. Ay uray siya, agbayad akmatan! Nagbayad din na kwarong kan pulay. Isuada kayo, agbayad kayo matan. Awan babay nyaw. Ay, dahito ti bayad ko, Maray. Ay, dahito yung matkanyak, Maray. Coins amin dayta. Ay, bilangom latan, Nasayaat mo! Saan ka din nga gungungat, Maray? Ay, kompleto dayta bayad mi, Manipod ita! Saan kayaw apautangan pay? Nagalas yaw galiyaw, kundi utang kayaw, ngumawan mo't gayang panggap yung agbayad! Ay, nagbayad kami lang arudan, Marituyang. Ay, kas nakunakaw! Saan kayaw apautangan pay? Pulaus! Ay, unay kayo mat ngaminan na nakwanang kan nanabanang. Ti utang, naskan ngamin abayadan.
Asaan kat nga ilumangan, wano itanayan. Ala sige, ditang tinagibusan ti may sapay aparang, dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Enteng. Nagkapwa, Maray. Napanak nakigapas maray. Agawid ako, tamapanak agluto. Nakigapasam. Hindi tadaya. Sige, Maray, agawid kan, tarurayan na kanibadong mo, ijabalayaw. Ay, wun maray, sigay. Ay, si kamot marikwanang. Damagang pailaang no naggapuan na. Ay katamong latan na. Dinamag gula ang mata. Apay, di mo nadlaw jay tali ti buok na. Apay, Jetalina. Ruot, Mare. Jay ngay nalagda a ruot. Aya. Ay na, makakatawa. Tadi man la makagatang ititali ti buok. Kat nalakalaang Mike. No kumangamin tatulungan ni Badong nangagbiraw, mayat kuma. Ay kumaa. Angam awan, Mare. Agrigrigat latan, jay kumarita. Nagladaw ka na nagawid tuyang. Anyat orasen. Sa anak ko man nga agawid, ng pampanunutek nga awan ti agluto iti kanam. Isu nga raw niya agluto kan. Kahit anya nga'y tinararamid mo ang nagmalam dito'y balay. Nagbuy-buya iti TV Iwatan nang magkiti iti danaw. Tagpayawat ka pa ilaang kanya. Kat nagasidagan day ta kusina. Kakaiso na nga ka. Ala, iwatan na kiti danom, tamasaduta ka tumakday. Mabit lang, tayo nakmangala. Agluto kanto, matan Wan badang, tanakababain matunay kun ka, numabisinan ka, tanaban-banog ka, anagdugtugaw, anagbuyay titibay. Sigurado amapan ka manin makigapas na natuyang. At subli akmanin akwaraw. Imay mulangin lutuan ni Tata Badong iti kanan na? Wan. Kasi kamot na natuyang. Mas kaasin ni Badong ko no awan kanin na. Umay tumanan inton madamdama dito'y paradaan may. Tawisan na kami manin nga agiinaw. Kat no inikak iti igatang na itiarak. Hoy, nagmayat mo tibiyag na. Wan kwaraw. Awan ti aramidin na no saan nga agbuyay ti tibay. Mangan, agbuyay ti tibay, ken mangan. Kumatangak man iti arak, Mare. Aday gatang mo. Anyat pagkunkuna am kanyak, awan makukwarta na. Tap no mamati ka, aw, aday ta. Unayan, 5,000 mo day tayo pakpakitam kanya. Saan lang ang 5,000 day tayo, gurega ta bilang ka. 11,000. Namati ka niya da kwartak. Igatang ko man iti arak ditoy. Nangalaam iti day takawam mo trabaho. Di ngay tuyang ka, saan amaw-awanan iti trabaho. Dinawat mo kang kuha na day ta. Intan na, kita mat kasanunak adungdungway. Uray awan na aramidak, ikandak matlatay iti kwartak. Kahit naragsak ka. Nay, apay kumaasaan na ka maragsakan. Si kamamat agtugtugaw laang, iyawatan dakpa iti 5 gasot. Di ka lamasyan ka ni Marituyang. Agmalmalam ang makigapgapas. Agsugsugatan dagiti ima na. Aya? Nay, apay di mo amaw.
padasam ngamin aka holding hands. Tapno mariknam. Nakirsangan dagiti dakulap na. Kasanumat nga men, jay remote control ti kanayon ni igamak mare. Na kita manday ta. Padasik tuman nyagpaisaw. Ag holding hands kami tuman kinituyang ka. Nabayagan na saan kami holding hands ka. Ay, nabambanukak. Nagsakit ti sikat kentumeng ko anak igapas. Nagnagnaak pa'y anagawid, tawan pagluganan at tricycle. Anay ka. Tuyang. Ay, agluto akpay. Kan idadangan ka pa'y iti pagdigos mo ba daw? Tuyang. Ang holding hands naman pa. Adula amay. Ado pa'y teramidag. Italaan nga holding hands ta. Apayakin la at anakalagip kang ag-holding hands ta. Sige, ag-holding hands ta man lagan. Ay, na yan. Nagkersang matan dahil ito'y dakulap mo, tuyang. Ay, katratrabaho ka. Nan kita, nagadugayam ti sugat na. Ay, na yan. Ay, nagpuskol ti kalyaw dahil ito'y dakulap mo, tuyang. Italang amaw, nabayagan akas tati imak pa daw. Agasumot nga man, tapulos adinak tulungan nga trabaho. Ay, kaasi ka man. Tuyang may lab. Talaga jak pa yun makagatang iti para bagik. Tasika ti pampanunutag. Awan kat babain mo Di ka makadlaw. Makapasagit na kita kay magbagam, tuyang. Jak pa yun makapapukis. Kita uman da ito'y buok ko na kang angragan. Ay, anya day ta intalim di ta buok, ma. Bamban. Agasam na kita sakripisyo para ken ka ba daw. Ayat kulaang asaan ka mabisinan. Na yan day tapa nagsagit mo. Ay, samartin ka. Ang mga nuadda bakangagkan ka. Kat ibagada pa'y adangdangran ka. Agbalbaliw akong tuyang. Agagageta kaon. Kis ko man pa'y deta dakulap mo. Ay, anay. Nasakit to'y dakulap ka. Tado ti sugat na ba daw? Nanda nakita mo. At damagmag na alakay. Aywan. Managdakdak siguro deta. Anya? Abangan mo iso deta jagtaktakaw. Nata? Iliwantan. Sige. Katapnusan na tamay tarayan. Darupantan. Nagbilang ang iti upat Sige. 1, 2, upat. Sugod! Salamat ang mamok na itaw. Ipatandak! Ngayon tataba daw. Jay, may pusisak na ito. Ni tataba daw. Ligas kay, ipatandak ko nagtumait. Mapara kay bangkag kao. Itarom kayo adwa. Apay pinakambunan dak. Managdagtagas ka nga may. Sana day tatira sao. Agtal na ka tasyak ti agsaw ganay. Tataba daw. Pasensya ka Kunami nga no si kadyag taktakaw. Huwag nga raw. Pinaliiw da ka. Asi kadyag taktakaw. Agtal na ka ganay tasyak ti agsaw. No sa anak lang agap apura. Talaga nga idarom kayo. Apay nga na nagsapa ka mapanitibang kagmaw. Nagbalbaliwa ka rudain. Nagagatag itan. Tadyakon kaya't nagtrabaho pa ni Tuyang. Siya kon nagtrabaho. Nay, saan ka mapan makigapas ita, Mari Tuyang? Ay, saan maray? Awanan ti sabaling aramide. No di agtugtugaw kan makiin-industrialaangan. Nagmayat matan? Unata ni badung konti agtrabaho, maray. Ay na, yawatan na kalangan iti kwarta. Day tamo ti kunana.
Iso malagayam ta aldawan nga madakapay la dito'y sangwanan ti tersena ka nakatugaw. Pakanta-kanta ka pa'y. Ay, pampanunutek nga raw no anya ti umuna agatangek no agsweldon ton ni badungkaw. Ay kat di kasapulan nyo di kusina Bugong, asin, mantika, sukar, kasjay. Nagpapintasak kumamot, amaray. Ay sa bagay. Ay na, nakabakbaka mga agpayso talangamon. Nadlaw mo, maray. Wan, di kan sape agdigdigusay. Sagpaminsan laingag. Nay, kanayunam ngamin Itatawanan ti pampanunutek ka trabaho. Ay kat siyempre, kaya't kumot at ipumintas, inaldawin nga digosa. Sukatam nga may nang tatalita buok mo. Di napintas mo ti usaram Sige maray, day talagayam. Makigtot kayong tao ang makakita kanya. Kasano ko maamakigtot ta, maray? Ay, jak amo ata isumot ti ko na ni Marituya. Ang nasaya at no paubingan natin lang na. Kane, bakbakatan una yan ti itsura na. Bakit mo't nga minatalagan ni Marituyang? Saan amadlaw? Basta amo na ataripatwan ti bagina. Ay, sa bagay mo't kitdian. Ito'y kugan ka na ito'y naglakwan iti natang Tuyang. Ay nagmayatin no kastaw ba daw? Uray no awanan ti asin, di jay kusina, basta di mo baybay antipagimwan. Kayat mo asawan, pangrunak da ito'y langak. Wen atap no, saan nga ibagadag iti tattao, baybayan ka? Kayat mo asawan, uray awanan Ricardo ti sidaan ta, basta agpapintasak. Ay katuen Tuyang, uray awan bugong di tanan. Paubingat da ito'y langak. Wen atap no, saan da ka nga uyawan? Da kayo adwa lumabasak. Ang mga no'y pagarup yung man ang nagtatakawak Sana tataba daw. Ang momenti pa pananyaw. Mapan ka man ni Jebang Kagmao. Nasaya at amuya. Talaga nagbalbaliw ka na tataba daw. Parbangon pa ilang kat mapapan ka ni Jebang Kagmao. Kasta nga menti pa nang dunggok kinituyang ka. Kitaan nyo nagnamayan tibiyag na. Dahil langin bagina tes asikaswan na. At di nagpayin mailabaan. Kasi kamot nga ron tataba daw. Ay saan? Kaya't ko laang agnamay mo nituyang ko isungar aramidag ti kastoy. Iswasi ka, kwarog, inton mga sawa kan tao. Tuladin yaw tararamidag. Pag namayan yaw, tasawa yaw. Apay ngay, maribanang. Ne, apay mare. Anya ayati makitam nakakaskas daaw dito rupak. Takas talaunay ti panang mingming mo kanya. Umad adun sa ti kuraret tarupam. Mabilang maun? Talo la ide. Ngam imadumot tan. Manuitan? Aguray, tabilangan ta. May sa... sa nga po lumutay. Anya? Ay na-stress ka unay aya? Hello, kukumaray! Sino day ta sumungad, maray? Kabusis mat ni Marituyang. Anya kalakit din aya, no ni Marituyang day ta. Iso day ta? Hello, kukumaray! Anya ti makunayo iti langak. Imo bingak mo't laang? Jack mo malap ng katawan. Siya tikat katawa ang maray. Saka marikwanag. Anya ayat tikat katawaan. Maribanang, katawa ka. Sige, katawa!
Apay, anyat kat katawaan niyo. Ay, kasanumot nga, Meg. Kuso-kusumot na buok mo. Apay, akas na ti ornos ti buok mo. Apay, ay, dahil ito nga rin ti uso ita. Anyamat nga may ta. Ag silaw-silaw pa na ta pinagtalim di ta buok mo. Apay di ta sango. Ay, sapay dua. Anya naknakan mo maray. Takas na ti style mo. Uso nga raw. Apay, diyo ang muti usaw. Agpada kayo ngamin ang nagdadaan. Ay namaray, tinakong tuladem nga, men. Oray manoso no saan mo abagay. Agtalda kayo man dita. Wow! Nagpintas kan tuyang. Adadapin mintas ka dito ornos ti buok mo Dahil tangardi ko na. Imubing ka. Kituway. Kontrabida dagiti ko kumaray, ta umapal dala kanya. Kaya't mo asawin, inuyaw da ka manay. Wun nga raw. Apalan da ka laeng Inton biga, daytoy mat agsilaw-silaw a herbante usara. Pagbagay mo day tatuyang, agsilaw-silaw ko naman. Ni antim nga ikwaraw. Day, apay ang nagkatawa ka. Apay akas tanay tahirban mau, nanatuyang. Daytoy tinakakatkatawa. Aggilap-gilap ko naman. Ay kat makius-uso ang ngarawd. Ibagak lang kan kati agpayso Saan mo abagay? Anya? Katawaan da ka lang dagiti tawa makakita kan kay ti kastalangam. Agawid akman laulog. Inakayaban niyan day. Ay saanan, ang mga nupati isukot katawaan na. Papanan nyo, marituyang. Mapan kami man kinibadong ko ijay bangkag maray. Agtinulong kami, mare. Nasayaat mo, no kasta. Kan, marituyang. Apay ngay. Di mo mat inusar tay agsilaw-silaw ahirbam mo. Katawaan daktumanin. Sa bagay, mare, uray no talilaeng ti sakaw, ti pagtalina iti buok na, tadungdungok lata, agingga-inggana. Mayat nga raw, no kasta. Sige maray, panawan da kapay ditaw tanay, aldawang. Kasta tatabadong kan nanatoyang. Agtinatag kan agtinulong kayo. Kan saan nyo abay-bayan titunggal na isa. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti may sapay apanang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Kapitan Inteng. La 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 la. Nay, maribanang. Nagmayat betan day ta sibsibugam amasitas ma. Ay wun ay nangina dagitoy maray. Nagkatangam nga Ay itilakay nga umay agisor-sor-sor iti masetas. Adaya? Adda maray. Ado nga rod tilako na masetas. Inton bigat, addan tumanan iti tersena ni Marikwana. Ay gumatangak tuman ma. Ay katwan amare. Ado ti pagpilyan. Ay nagpipintas dagiti lako na. Gumatang kayo matitilako. Pintas na itan. Day tamo lata masita santi umayog ang gatangan. Mano day tao? Katangam, Ay katwan nangina dayta.
Uray man, uray iso ti kang hinaan, katangak lata. Mana? Oy, apa kitaan na kitikasta si Kaalakay. Amangan kanungarod numangag mo jay ibaga na apresyo. Apay nga imbagam. Awan kwarta ni kumarik akwanang. Oray payjay kalakaan. Na, ket, apay masapul nga ibagabagam dayta. Ibabain nak mo launa yan. Ala, bayada kunday tamasitas 5,000 a pesos. Tanay, igyawid ko. Nay, apay nga tuyang. Di ka matlaglutaw. Kita as asikaswak day ti kagatgatang ko amasitas ka. Itay ko pa madmadlaw, rikos-rikosem laeng, mate. Kita nga road no adda nagtubo a ruot iti aglawlaw na. Ha? Awan mo't makita ka ruot na. Ala, ingkaglutaw. Ay saus, dinak man ibaon-baon si kabadong. Ingkaaglutaw, numabisin ka. Saan ka naglutaw? Day talangin mo lang tirikos-rikosem. Gimatang mo't gayam ni Marituyang iti masetas na. Wen, mare. Katamaw. Jay kanginginaan ti ginatang na. Ay, Kitaam ni Marituyang. Kitaam. na, when nga agpaisaw. Bagbag ka na mo't diyang bulan na. Pangipanan na nga ta. Yung nagnasiguro, adi tabalayda. Wen siguro pahingay. Ha? Apay nga da di tarabaw ti lamisaan day tamasitas mau? Iyal alikakak nga rod akanan dagiti manok ijerwar. Pangananday ta alamisaan tuyang saan apagparabawan iti masitas. Nangina da ito'y amasitas ka, badaw. Na, saan agaputan nangina parabaw mulatan di talamisaan. Ay, saus! Agdisumat ang tingilaw iti bulong na. Ay, siyaw! Pumanaw kayo man ang ilaw! Saan nyo ang ilawon tamasitas ka? Kayawanan, Maray. Mabaybayan na ko ni tuyang ka. Nay, apay akastatin ako na... Ay, saan niya glutluto ni tuyang ka? Nay, apay ngay. Day talangan ginatang na anangin na amasitas das asikasuan na. Nangina nga na talaga. Iso masapul at taripatuan na nasayaan. Ay, basol day di alakay. No apay nagbalbaliwan iti panakilangan na kanya. Apay kumapabasulam day jala kay. Kasi na, iso tinaglakaw iti masitas. Karibal monday tamasitas kan ni Marituyang. Nagyaman nagtuyang kainik ka iti danom nga inomay. Anya? Ay, nabadong, saan aparakan ka da ito adanom? Ha? Pangtudam nga iti dayta adanam, katdwa talaeng mat dito'y balay. Isibog ko, dito'y masitas ka. Iyay, nakabaso pa iti danom apagsibog mau. Tapno saan amalmas. Ay, gaske, unay matentuya. Di na pa'y ikan mat iti siya nga baso adanam. Ingka mangala, siyak pa'y lamot ibaon mo. Nagasidig di ta kusina. Nay, ipapainit mo day tamasitas mo, Maray. Ay katwen tapno agbyag. Ay, siyak inyo nagkaon. Tadyak kayat ama sunburn dagi jay naglalang to abulong na. Ay, Maray. Amangan mo't numasubraam ataraknan, kat isonti patay na. Di ka matagsaw iti kasta, Maray. Ay, Ay, wen gayam, nadamag ko, asaan mo kanon nga ilutlutwan ni Pari Badong iti kanan na. Kabailan na mo tiyagluta. Kaasimot ani Badong mo, no saan mon ama asikaso. Ay, aldawon, Maray. Ketwen, panagluluton iti pangaldaw. Ay agawid akaw. Ay wen, taing kailutwan iti kanan na ni Pari Badong. Ay saan, Maray? Inaksibugan jay masitas kaw.
Nasaya at nagawid kan tuyang at nagluto iti pangaldawak. Anya nga agluto asasawam? O may kusibugan di masitas ka. Ay, unay kamatan tuyang. Sa nga baso manen a mineral water ti isibug ka. Ay, makamuka. Aramidom ti kayat mau. Iti mabiit, ag sabong tunda iti masitas ka. Ha! Badam! Abay! Ayaw may kaman di taon, darasam! Ay, Abay, ay. Kita manday ta masitas ka. Ha? Yay! Abay ngay, malaylay-lay mutan. Ay, aggang umutan iti bulong na. Ha? Ayun anya. Apay ngay. Ay, damagampay lang, salbag ka. Nay, apay ngay ngagpungtot ka. Anya kay ti baso kaw. Sinabi dongam da ito masitas ko niya. Ay, awan ti nararamid kaw. Ay. Awan. Kaya't mo apatayan, tagim imon ka. Ay, saan ka ngagpapabasol? Tadyak inaramid data. Ay, awanan. Nalaylayan to'y masitas ka. Mga no din na kayat tinalami is adanaw. Napudot ti kayat na. Ay, agtal na ka. Na, Sana nasayat do'y tangay sing-singasing mo. yay. Ay, masitas ko, aya. Saan ka payamat matay, Na, Ay, masitas ka! Maray, nadamag mo ka din ang nalaylay kanumot ng gemasetas ni Marito yan. Ay, awang ka nung road. Iso, tisang sangitan na. Ay, apay ngay nga ta. Kat kasta launay matipanang taripato na itidayjay amasetas. No apay mo nga may nasaan mo't langan nga umay jay lakay anang ilako. Tapno damagan tayaw no anya tirumbang aramidan na. Win nga ron Ay, hanggang panagkunak. Nasubraan ni Marituyang iti panang taripato na. Wan siguro Agasem, tadi na kano kayat amainitan, tamasan burn. Anya? Ken inaldaw kano asibugan na iti mineral water. Ay, nasubraan nga rod. Ano kasta? Wen ang dakiti masitas ko. Naglalang tudamat amainitan. Ay, makipagladingit talatan ken ni Marituyang. Abay, akaslasan na may drawing de tarupam na natuyang. Apay ngamin nga drawing mo. Nagkunakan ka nga drawing mo. Nagungatang. Talaga nga akong ungatang. Tamat matayon di masitas ka. Ay, di ginatang yu iti may salakay. Wag. Sapay nagninatay dyan. Amukat ani ba dong ko tinang sabidong iti masitas ka? Ang di ka madanagan na. Ang damo kawagas ng aramidan niyaw. Tapno sana matay ti masitas niyaw. Kasanaw? Epektibo na itaw. Kastoy ti aramidan niyaw. Agsala kayaw iti sangot ni masitas niyaw. Talaga saanin ang maisalbar pa iti masitas mau. Inutin ang malaylay-lay. Ay, Saan? Agdapay wagas tapno agbyag. Anya day tawagas. Salaak ka na kunan ni Kwaraw. Agsala ka? Sigay, agtukar ka tag salaak. Pangalaang nga iti pagtukar kaw. Ay kat agkantakan ano isaw ta salaak. Naa, tila manin ipapaaramid mo kanya kaon. Sige kitdaing tanay, nakasagana akon asumala. Sige. Ice, baby. Dinangding isidame. Ice, baby. Sige. Dinangding Kasalaak isidame. daytoy masitas ka. Ice, baby. Yo, Sige, ice, kuya. ice, baby. Sana, Dinangding ti tapno isidame. agbyag daytoy masitas ko. Agbyag din ang ina masitas ni nanatuyang. apay ibagam dayta, kwarog. Imbagakin kwa na. Ngagsala iti sangot ti masitas na. Anya? Katnukas de ti aramidag kadag iti mulak akamatis iti gardin ka. Iso nagmayat ti panagbunga ta.
Aya. Kaya't damat ti malinglingay. Ti amok apang linglingay kadagiti masetas wenno nateng amula ket kantaan. Ida. May mayat no salam idantay. Ay, jakpay ngamin napadas ket asinalaan dagiti masetas ko. Padasa man tay. Nagbit ngagsabong dagiti masitas mao. Sigay, agkanta ka pa'y tagsalak manin ba daw? Apay nga'y anagsardin kang agkanta. Yay, nabannog ako niyagkan kanta. Jak to pa'y nabanog ngagsalsala. Kita banday ta masitas mau. Awan mo't nagbaliwan na. Ha? Aywan. Saan mo't anagungar? Sino nga min tinangibagakin ka asalaam aya? Ni Kwaraw. Aw, patpatsem mo na dya taaw. Matangak man, kagawad. Anyat gatangam. Kwaraw! Nay, sos, makamungo mo ni Marituyang. Ay, awan basol ko ken ka na natuyang. Tapnoong tanak. Kunam asalaak di masitas kaw tapno agbyag. Talaga mo't ngagbiag ti masitas no salaam. Sang ka day, kagawad. Sinalaakaw, ngam awan mo't lata. No saan latang agbiag? Saan ka mapukawan itinamnama? At dabay may isang aramitan. Sigurado nga epektibo day tam Kwaraw. Epektibo na itaw. Anyang amin day tayak warog. Ibaga mo na. Kantaam dagiti masitas mau. Mayat sa ngagpay so amare. Niyan tiba ng tupay kat kanayon na kantaan dagiti masitas na. Iso nagpipintas da. Wun, mare. Ammom jay mulak aparya jay likod ti balay. Binigat na kantaak. Nagadutibunga na si ka. Mayat day ta na natuyang. Ay sige man nga raw. Padasat man na kantaan di masitas ka. Oh, naranyag. Abulan na. Unoy ko indingam. Di nasalaga silaw. Yan. Ganano ka? Ay na. Di nakdisturbon si kabadaw. Naranyag. Parituloy ang batanday tamasitas mau. Kan kanta ang batay. Tapno nga rod agbyag. Tanay, awanin tinabati abulong na. Narigrag dami nun. At damot amat matay. Umay kakidi, tadwata nga agkanta. Pakawan mo't Ay na umay kamutin at tapno agbyag. Kantaan taday ta masitas mau. Ngam no saan latang agbyag. Isong rod maun. Ay una yan, nagranggas kamutin ba daw? Day ta nga rod ti kondisyon kao. Ay, nagsakit. Ang sikay. Aramidag no day ta ti kondisyon mo. Tapno dwata nga agkanta. Agkanta ta nga rudan. Sige. Oh, naranyag abulan. Unoy ko indingan. To'y nasulag asilaw. Asilaw mo. Eng kakad silaw. Kakad silawa. Ayawan latamaray. Nalaylayin da ito'y masitas ko aginatang ko iti limareba. Nekat, apay nga ron nga inyag mo dito tersenak ngay. Ipakitak mo't kada kayo asakbay nga inak isong round. Na, isong road ma. Day tamot ti kayat ni Badong ko, maray. Ay, mare. Diyan kaya naglakoy ti masitas. Iso ti sumungad. Nasayat mo, taimay day talakay. Kumusta nga itagiti babakad dito kabildatan? Oh my ka man na naglakaw. Siyempre gumatang ka manan. Makitam da ito na tayo masitas ka. Makitam. Na. Napasamak nga. Day tadya inlakom kanyak. Nay, apay ngay. Awam mo't pulos bulong nan. Wan, nagangon. Sinibsibugak mo. Sinalaak, kinantaak, ngam awan latak. Kuang amin, kastoy nay. Anya ako nga may? Apay anagbiit anatay. Sumong bata. Tano saan ka makawid dito asibibya?
Isos, delikadaw. Delikado. Ni, anda ka sa asabad ang dita kusina. Kaya't mo tala, Maray. Sige, Maray, ikalaag. Delikadong saan? Ha! Ngurunguran ka talaga. Pasensya kan. Kinapudno na. Kay tugtugkal ko nga minday jay, di may ko inlakukan ka. Anya! Tumaraya ko! Ay, isoblem di kwartak si Kalakay! Isoblem! Dong-dong kanta, umasitas ko. Lumang kabay, Mayag mati kakanta ang dito'y arubayan niya. Ay, wan amare, takan kanta ak dagiti masetas ko. Di masitas ko, awanon. Wan garod mare. Agasam, takas jay gayam ti inaramid day jay alakay. Iso nga imbawalan ni intay nga umay aglako dito barangay tayaw. Talukluk, wan nagayam dagiti aggatang kenkwana. Wan nga rod maray, katnay, awanan at igatang ka. Ala, sana balay maray, taikan kalangan. Agpili ka no anya ti kayat mo, tarigalwan ka. Ha? Agbaysaw maray? Wan sigurado nga agbyag dagitoy, tabinigat ko akan kantaan. Kastalangan taramidam na nabanang. Share langan para kini kumarim atoyang takas tatipudnong aggayam. Ala sige, ditang tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agaman kami, itingkay panagdangay. Kapitan Enteng. Anya day taigamaw. Stop da ito'y nana. Para kadagiti naapektaran iti bagyo. Kapay, di da kayo inikan. Ne, awan mo ti intad da. Para anya ngay day ta. Para da ito warwaras da nga ayuda, nana. Adda kasta? Ay, man Naudi kayo manin iti damag ang harod, nana. Ay saan ang mabalin adida kami ikan iti bagas may. Nabayag kami ngagbut-butos dito'y kabildatan. Naskan nga rod na maikan kayo, nana. Ay katwa na, padasan da kami asaan nga ikan. Tatalaga nga agungat kami kinibadong ka. Marikwanang, apaya kasta kayong opisyal? Addan samat pilpilyan niya. Apaya kasta tisaw, Marituyang. Way na mo, adda paborito yaw dito'y barangay. Awan mo't paborito mi Maray. Katapay nga rod nga awan matiintad yung nga istab mi kinibadong ka. Istab nga? Day takot tirigat na kin kamaray, tagin didyam mo ka. Ay, diyak mo talaga day tamaray. Awan pa'y nadamdamag ko akasta. No adda istab mo, adda bagas nga alaum ije barangay haul. Diyak mo day tamaray. Ay, aguray ka man tagdamag akadagiti pada kakakagawan. Ay sus, di yu pilpilyan tikikanyaw, tapnusan kami agumura kada kayaw. Ay, di kagsasaw iti kasta, Marituyang. Tawan amok may papan iti istab. Tatabataw, agawid ka kadain. When ako raw, Nagkapwamaya. napanaglaeng nakikinkin na tawa kadagiti ko kumparik di tamyanan. Nukas na, nabannog ka. Ha? Pagkabannog nga. Umay na kami man nga tulungan na mga diskarga iti adu abagas.
Si Mang Peten ti bagas apara iti barangay. Ha? Ay, di talaga ayam. Imbag lakit din tataka tatabataw. Dagiti daduma ka barangayan tayaw. Di da kayat ti umayagbagkat. Ay. O, na yan nabambanog ka. Nakabanlugan. Nagbagkat kami iti nagado abagas. Para kano dito barangay kabildatan. Ay, daytan ye bagbagada abagas. Pinagbagkat da ka pa'y gayam. Laklakayan kan. Kinayat mo, may? Apay kidinasaan kat kabailak pa'y may. Imbag ano inikanda ka? Ikandak to ah. Oho, kanon tungay. Apay ato pa'y laing ngay. Ay nabadong uray puutom. Sanda ka ngay kan. Ipambardan to laing ngayon. Analipatan da ka nga inikan. Ay, saan mo't mabalinday tan tuyang nagbambanugag ang nagbagkat di daki din ikanan. Adang arod pilpil yan dagita nga opisyal. Saan na mabalinday ta? Iso nga rod nga ibagbagakin ka. Ano adda ipaaramid da? Wano anyaman adawatin da paburken ka. San mo nga aramidon? Kaya't kulaing matitumulong tuyang. Ay, san ka na tumulong? Madulamay. Na. Imbag kumamit, ano bayadan da ka? Libre ba? Nag-text ni Kapitan. Damdamagan na nun na isang Peten dagiti bagas. Pakibagayon ay diskargamin. Timulong pa'y ni tatabadong kada kamay. Sige, te, bagak day tagan kwa na. Day, isunto'y umawawag. Hello, Kapitan. Wen, Kapitan. Kano mingay nga iwaras? Inton sa badawn. Sige nga rod, Kapitan. Okay. Bye. Anya, iti ko na ni Uncle Kao, kagawad. Iwaras tayo kanon inton Sabado dagiti bagas. Sino ngay nga taman ng ayabak ngagbagkat? Dagiti tanod mo ngay. Nagsasadot damay. Sino ngay tinagagat? Kaya't mo't dagiti daduma, nga masapul ka nung adda swilduda. Ay, sumapul ka tay mayat ngagboluntaryaw, kwaraw. Ay, una yan. Nagrigat ti agbiro kiti agboluntaryo nga agbagkat. Ay, wen nga rod mare. Puro sadot dagiti lalaki diti kabildatan. Nangruna asaan da kayat no awat kitang danda. Kat asino pa'y ayati mayat ngagtrabaho nga awan bayad na. Ibagbaga ni Inteng. Nga ayaban nyo kano ni kumpari na badong. Tanagagat dayjay. Sa bagay, iso ti kadwa dakwarog ang nagbagbagkat. Imbag ka nung harod ni pari badong. Tauray saan mo atang danan. Mayat latta nga agbagkat. Iso nga rudan tayo ayaban may. Ang anyangay nga tanti itangdan kang kwana. Mapan ka manen agbagkat, ije barangay hall. Inton mabanug ka, agririkanto manen. Awan nga roti sa baling agbagkat. Ay sos, makaamuda moten ngagbiro. Imbilin ka na ni pare Inteng. Asyak ka na ti mapanagbagkat. Naglaingan. Saan ka din niya kung ungat? Ay talaga makaungat ak. Na. Day talatan tumultulong tar aramidaw. Kasanungay madjay tulong daken ka. Adan to siguro Ay na, day to abarangay ti di daan mo ti tumulong kadagiti tattao ngagsaksakripisyaw. Aging gayta, di da tapay la inikan iti istab ta. Ammo ni Kapitan, nasikati ka adwan ngay ayaban mi ang nagbagbagkat, kabadong. Ay, amo na, maray. Wen, uray nawan ni Kapitan, inal daw nga umawawag, tamangum kumusta. Iso adi ka madanagan, adan tutangdan mo. Wow! Nagsaya atin no kasta, mare. Inton bigat, sabadong, iwaras men dagiti bagas. Ay, umayak tumanen Wen tasi ka nga ruti para bagkat. Wen maray, umayak sa paituki di
Awan, Chip. Nabannog akon. Oh. Uray siya kamay. Chip. Aday bagak. Anya day ta? Saan na yung damat ni Tata Bado nga parabagkat ko ba? Uy nga raw, kaslasan na mabambanaw. O di agawit tan. Anya nga gaway? Intakit di aginuma. Anya tima ko na. Ay, may mayat manan. Ala, panawantan ni Tata Badong. Ay, kaasimanin ni Badong ko a pinagbagkat yung maray. Ay, huwag nga road, Mare. Kasanaw, pimanaw mo dagiti tanod. Kahit anyangay nga rod ita, manungay titangdan na. Ay, mabit man lang tawagak ni Kapitan. Damagak man, numano ti itangdan may kan ni Kabadong. The subscriber cannot be reached. Nay, Please try again cannot later. be reached, Mike. Ita, aglamangan ni Kapitan. Saan mo ta kasta, Apay ko mga aglamang. Di na kayat nga ikan ni Badong ititangdan na. Bayam tawagak tumanan. Ay saanin, manglukluko kayon nga opisyal. Ay na, Mare. Kasta unay ababain mi kan ni Kabadong. Nay, apay nga'y maray. Kasanaw, kat saan mi pay ana itagtay tangdan na. Ay, mano aya titangdan na. Dayta kumati damagag ken ni Kapitan ngam di namot sungsungbatan ti awag ko. Sana makontak. Madama siguro ti si Minarda, maray. Nagsubli-subli pa ije barangay hall. Kano ayabam mapanadagos. Isunga road, amasapul amatangdanan ni Pari Badong. Kababain pa yan ken ni Marituyang. Ay katuan sapay na laing asumao day di ako marita. Ay, tilan tumanon pakadandanunan ti istoryana. Istorya at dito'y intero akabildatan ti dakes nga aramid dagita nga opisyalis tayo, Badong. Di ka lang mabain. Oo, pagbain ako makat pudno may. Ada intenda nga istama. Awan nga raw. Ayan nga, ite bagasta. Nalipatan da siguro, Nawarasan aminin at at tao dito'y kabildatan. Ngam si kaalakay nga inayabandang agbagka. Di daman la inikan apulaos. Jak tumapmapanay, inton maminsan. Kunak tumangaminkan ka, asaan ka mapmapan? Nagtangkan ngamin ti ulo. Kinidalnak ka, anay ko. Di nak tumangamin dengdenggal. Nagsagahit. Saan kan at tumulong apulaos? Ay sayangam lang ti oras kan panahon mo. Imawag ni Uncle Kao. Kat inungtan na kami kadagiti tanod Kao. Apay aya, anya ti inaramid yung amade. Nakadanon ken kuana abinaybayan mi ni Tata Badong nga nagbagbagkat kadagiti bagas. Ay, da kayon tumet ngamin kwarog. Ay talagang agungat ni uncle mo tamade ti kasta nga inaramid yo. Uy, narningan na kami nga raw. Ay rumbang laeng, tapno agnakam kayaw. Di yun natultuladan ni Pari Badong ang naggagat. Isulaang ti para bagkat, idi awan kayaw. Very good ka nung arod ni Tata Badong kuna ni Uncle Kao. Maribanang, saan mo na dumagdagas ni Marituyang dito'y tersenak? Ne, katno ko nam akanayon ang lumabas dito Di nakpay talyawo nun. Ay, may salaan ti kayat asawan day mare. Gumurguran ka da kayo nga opisyal. Ay, huwag nga rod Ay, naibusan da ka nung ngamin iti bagas ka. Mababainak nga rod. Pudno ang naibusanda. Kat, anya nga iti desisyon ni Inteng iti day tabanag. Urayat ti awag na. Iso kumati pagdamagak, Mare. Nakababain mo't nga agpaiso. Istoryaan na kami ni Marituyang kadagiti tattao. Ay kat, awanan nadadaal kayon kadagiti bumarangay. Ay, Liklikan may ti makaitad iti sakit tinakam kadagiti kabarangayan tayaw ngam
Saan matla tamaliklikan? Ay, talaga, Mare. Ang masapol nga urnusan nyo na ito'y a problema. Ni Kapitan isukuma, tinas ka na mangurnaws. Tatabadaw! Papanam! Ha! Awan, tinakita! Ha? Di nakita? Wen! Saan ka akayat akasarita? Di tayo. Di nakita. Awan ka! Kagurgura ka! Apay nga'y tatabadaw. Ha! Gumurgurakan ka! Di nakmatiraman na gurangin, No gumurgura ka kadagiti opisyal. Apay kumasaan? Chiptano daklang, mate. Kami kayo? Ururayin mi lang ti awag ni Uncle Kao. Tadamagan mi no kasano masulbar ti problema. Wala saanin? Awan lang tilod ni Uncle Kao. Ngumamaw, umawag to dayjay. Naggapuan nyo ngayon, Nana. Dita, sinursur ko amin asuli ti kabildatan anak inistoriyaan. Di pa'y ka nabambannog kayo na. Pakabanog ako, mangay. Amok ti inis istoryayo. Nagdangag ka. Katuan na. Inistoryam, ngawanan ti bilibyo kadag iti opisyal iti barangay nang nangrunakin ni Kapitan. Ay, sos! Ay! Naglaing kan? Ay, ka siyempre ako pa. At daante na ito'y palayag ko, Nana. Kagawad ko anang. Nag-miss call ni Uncle Kao. Ngamjak na sungbatan, tamatama kang agar-aram, iti mawag. Aya! Nay, anya nga tatibaga na ngay. Ang mga nusi katiawagan na. Ay, imbaglaki din in charge ko tayo cellphone ko. Sigurado, sirmunan da tayo manayin. Saan kumamot Binaybayan tayo ngamin ni Tata ba daw? Naitangarod ko ito. Ay, anya nga itiramidan tayo. Sana kaya't ni Uncle ko tikas jay. Ay, Nay, isunti umawawag. Mabait lang ang kwarog tasong batak, Inwaras kaun dito'y intero akabildatan tinaramidakan ka, bada. Nasayat, mate. Kalpasan apag numaranda ka. Binaybayan da ka, nakaslawan anyaman na. Iso, mate. Idi kasapulan da ka, umay da ka pa'y ayaban dito'y balay. Maminsan laing nga ayab da, mapanak mo't adagusin Ngam itataawanan ti kasapulan da ka, di da kan amamaw. Wen nga raw, di pa'y kumustahin, mate. Talaga nagalas ti ugali da kita nga opisyalis. Bayamam, di ka lata nagsasaaw. Ay sana mabalay. Saan amabalay nga aguli makaklatan? Nasken ama amwan dagiti tattaaw. Asaan daan nasayaat nga opisyal? Ne, may manin nag-deliver jay truck iti bagas Maray. Wen Maray, at dapay magayam sumaruno ang maikan kunak no awanan. Ay, adamot siguro ti maitad ka na pari badong kan marituyan. Katno kwa. Anya? Ay, at alaman siya, wala na tato. Aya? Panalatsumanakom ka na. Wen Maray. Well, maawatak ti ibagbagab. Nanatuyang! Woo! Oh, apay! Dito yun ipapaitod ken ka ni kagawad ko, anang. Anya dayta? Istab. Kung kwayo ka nung kinitatabadong. Ala, mapanyo alaan nun sinako-sako abagasyo. Anya? Well, isugayam anaud-udi kada kayo, ad aduti ko kwayo. Ad adumat ka no, itulong ni Tata Badong. Ha? Ay, bilangak man numano dayto nga istab. Ay, adu, ito ni bilangan nyo. Nagado na Ala, mapanyon alaan, Nana! Ay na, da kayo nga opisyal di takabildatan. Kitaan nyo basit, taawan labsan nyo amawarasan iti pagsayaatan. Itikas na, awan agsaksakit tinakam na.
Ala sigay! Ditang tinagipusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Ayaman kami iting kay panagdangag. Kapitan Enteng! At tao'y maribanang padigwan kay ti adobo amanaw. Naimas da ito'y tasyak tinang luto. Talaga? Ne, naimbag man tao may nakpadigwan, mare? Wen amaray, ngamain na amiris ko adagiti agkukumaray. Wen no agkakaruba, ket agpipin na digaw. Nang rona pa'y tabulan ti Pasko ita. Ay, kathun Mala, mudto yun day tamalukong, mare. Isublik to laangan, no adamot ikabil ko. Sige, maray. Agyamanak ay naapag iso. Saan ako nga agluto iti si Daon May? Wen maray, adukat da ita. Si Dayaw, kin ni Kapitan. Agyamanak manan, marito yan. Amumaray, naimas ti si Daon May kin ni Badungkaw. Adobo amanok. Ay uray siyak adobo akarnit baboy. Ay naimas maray. Ano kayat mo ay kat paramanan ka? Ayun man maray. Uray sika, paramanan ka mat itilinutok asidaan man. Ayun sige. Mabiit lang ta inak mangala iti pangramanam itilinutok asidaan may. Ayun maray. Kat inton isublik ti malukong mau. Adan tumet kargana. Inteng, yagmon ati honorarium mo, tainak makitsinda. Makitsinda ka manan. Kat no, nakitsinda ka idikalman. Kaya't kung ngamin ti gumatang iti pasig nga agkakaimas, padigwak man ni Mari Tuyang, agpapangkan ni Mari Kwanang. Ano? Dahita tiga po na, ngayon ka makitsinda. Kas lakit din para kadakwada. Jack, kaya't ako naundang nga awan ti masidsidata inteng. Nang runa day Tuyang. Agpasikat ngamin. Pinadigwan nak itilinuto na asidaan. Sakit nagadupay. Ako namlano nagado ti linuto na asidaan da. Di ka makitsinda. Ikan, kunat nateng tigatangan. Narigat no pasig akarne ti sidsidaan ta. Wan Syakon, ti makaam mo. Ni Mari Tuyang magday taaggat-gapan di sibuyas. Nakitsinda mo't gayam. Haw, Mari Kwanang! Nakitsinda ka gayam! Wan, Maray. Ay na, amo maray. Adaw ti pinalingkay. Kita ang maray. Pasig anay imas asidaan day tao. Uray siyak maray. Ado mo ti pinalingkay. Sigurado ang mapuno ti ref ko. Ay uray siyak amaray. Nay, adda kayo matgayam ditoy. Jack in pagarop anakitsinda kayo matgayam. Wan maray. Gumatangak man iti ikabil ko iti ref ko. Kurang pa'y nagito'y ginat-gatang ko ka. Ay oray siyak maray. Masapul amapuno tayo ref me kinibadong ka. Una, ngam nagbasit mo tayo pinalingken. Sada kas kanyak nagadaw. Kitaam, Ay oray siyak nagado matiginat-gatang ko. Ay kurang tayo da ito. Ay katado pa itigatangat Iso nga inakaw. Diyak kayak ti mataktak. Sigay, indakaw. Nagiti managkapal. Tol-tolatan dakit dan. Sa anak ngagpatew. Kaduak man ti gumatang iti na iimas asidan. Wow. Ay sus,
Nagimasin na ita sidaan. Makapabisin alang aban ti kinaimas ti Bangluna. Kasla kayat kung paramanan. Di mo kutkut yan dayta inteng. Ipadigok ka ni Mari tuyang dayta. Uray ni Mari kwanang, ikakmat. Apay nga unam ida. Ti kanun dati unam nga ida sarta mabisbisina. Ay, madamdaman amanganta. Inakpay padigwan da Mari kwanang kan Mari tuyang. Sige, sa kunti manggao, iti kanak. Sige, sikati makaamaw. Apay ka di akanayon mo ida apadigwan. Ta kanayon dakmet apadigwan. Ay, sana ka paatiw kadakwada. Pipinasikat kayo? Sana ka paatiw. Jak kayat nga ibagada nga awan masid si data anaimas. Iso apadigwak ida kanayon. Di uray man kanayon ak nga agudong tapno makitsenda. Unay kayon bakit? Nangrunakan ka. Apay ka di akasta ka. Rumbang adi ka makipinpin na sikat kadakwada. Jak narod kayat ti paatiw. Nangruna pa ita asawa nak ti kapitan. Ha, muka ba ulanda? Ad-adda pa'y akabaulak Ay na! Nag-iimasayin. Nagnanam siga. Ay, umigupak mampay. Mayat ato yan. Well, naimas data. Impadigaw ni Maribanang. Os? Nagpatigumanay? Well, ang padigwak to, Jak pa'y ngamin nakaluto ka. Ay, dito yung tisidang tatuyang. Dito yung patigo ni Maribanang. Sinigang abangos ko naman. Sakit, ulo pa'y kantyan. Na, kukwak ti ulo Ta kukwam dito tiyan. Kukwak ti ulaw, ta si kajay tiyan. Kukwak ti ulo ko nakmay. Kukwak ti ulaw ba daw? Malawan man langayin. Nay, aday ta ti ulaw. Kukwam laing. Ay, sus! Ulay kan, naibalangan ti sabaw. Makapasuron ka magnamay. Kunak ako kwak ti ulaw, kunamot ako kwam. Mala, kukwamaw. Sanayin kukwamaw. Ala, kukwam laktan, tasyak ti tiyan. Sanayin, kukwamon ti ulaw, tasyak ti tiyan. Atoy, Maribanang, padigwan ka iti white beans nga dakukod na. Ha? Ay, nagimasen. Ay na. Well, Maray, talaga naimas. Nang runat ang kumpleto pa iti Ricardo na. Ay na, agyaman Dua ako kudayta, sagay sa kayo kan ni Kapitan. Saan abalay, dadakkel ako kod. Iso amak, nagkayo nga agsida. Agyaman manan, marikwanan. Ay mayat mutkit di ter aramidan nyo Kanayon na ka makaraman iti na imas amasida. Kas ita. Ada impadigaw ni Marikwa ng ako kaon. Iso padigwak tumat ni Marikwa ng iti na imas ngamday ta impadiguna. Anya? Anya kumaasidaan. Karnit baka? Anya? Kat mo nagmuna. Uray man. Adamat maigatag. Kansa na bali tama karaman kamay. Tidakas, no ipadigok amin. Ngam ditabutun ti pangipanam iti kwartata. Awan pa imot magatang mon abaro at sinilas ko. Mabalin pa imot ti chinelas mo. Nagdaan nga rudan, kababaen. Kapitanak pa. Nakadadaan ti sinilas ka. Mapugpugsat pa yan. Ay na, inteng, mabalin pa'y dayjay. Barutam no mapugpugsat ako nam. Gumatang kanto iti barbaraw. Saanan? Gumatang akto no talaga anapirden. Marikwanang, umay kapadigwan iti linuta. Daytay, Nagbanglo Anya dayta, Kit-kitam nga dupaw. Anya dayta ko ng pailaan. Ti kayat ko asawang. Luanya ka ni dayta. Palusot ka pailaan. Ngalah mo to yan. Daytan di sidaan. Tadyak na kalutaw. Masaduta. Awan sa ngaminan, ti lutom anay mas asidaan. Ado itirif ka. Napumpunaw. Ngam jakon na sango tinaglutaw. Nagisupsupo tak iti asukar. Aya. Agyaman ak iti impadigo, Maray.
Badang, adda kwartam dita. Awanain, naibusain, na inutam mat nga lalain. Inna ko mamakitsinda. Awan mo't pakitsinda. Di saan ka namapan? Padasan tamat itatag sida iti Pasig anatan nga. Ay sana mabalain. Awan ipadigok kada marikwanang kan maribanang. Iso nga ikanak iti kwarta, ta inak makitsinda. Awan nga rodan ti kwarta, kan awan matan ti trabaho ita. Gaputan alpas matan tayo aramidan mi abalay ni pariganay. Ay sana mabalain. Masapol nga ikanak, inak makitsinda. Awan nga rod kwarta. Sige nga rod. Rumwarak ta inak umutang. What? Inak umutang iti pakitsinda. Oray sa nga ribulaang. Nadakalan nga. Ay basta. Sigay, rumwarak pa'y. Inak agsapaul iti pagutanga. Anya, naibusan ti kwarta, Binteng. Kat dyan ikaw awat mo nga honorarium mo. Ayan na. Sa pulong ti honorarium ko, kat ininot mo nga inala. Pinakitsindam. Retan ti bagbagak. Maibus ti kwarta ta, gapo iti kinapasikat mo. Anya pasikat? Ewan, tapasig akar ni tigat-gatangam. Kalpasan na, ag-ado pa ti padigaw, ngam ti sidaan ta. Jack nga rod kayat ako na endamari to yan, kan marikwanang nga awan maigatan ko ikinaimas asidain. Iso Jack matpaatiw Ewan na, ngam ag-ado nga rod ti padigaw, ngam ti sidaan ta. Ikanak nga rod ni ti pakitsindak. Ay, no money. Kasano nga roditan? Ay, inaklangan umutang ka ni Mari Sofia. Sigurado pautangan nakday jay. Gapo iti dito, umutang ka. Gapo iti kinapasikat mo. Ay, una yan. Anyan ti arabid mo. Agin babak nang ka Ay, di na kong kontraan inteng. Aguli magkalaktan. Anya, umutang ka to yan? Walang kakaganay. Taawan ngamin pakitsindak. Kastaya, mala. Ikan ka man lang iti 5,000. Ngam, ibagam to ka ni Badong. Nga umay nanto'y karo. Inan tumulaan tay bangkag ko itinateng. Ay, uwan kakaganay. Ay, agyaman ako na ya. Nalpas ngaminan jay balay kong araramiden da. So atop no ada kwartayo ita. Sige, ikan ka iti 5,000. Ket ikaron tulangan ni Badong iji bangkag ko. Uray kontratan tulangan. Ay sigay, agyaman unay kakaganay. Agyaman unay. Ala ka din, Mari Sofia. Pautangan na kiti pakitsindak. Uray 3,000 laeng. O sige, tapnoawan ti maibagam maribanang. Pautangan ka. Ngam ti kwarta nga adda kaniyag, katjay mapurporsyentuan. Ay, urayan basta pautangan na. 3,000 kunam? Wan Mare, uray porsyentuan latan. O sige, ngam 30% ti porsyento na. Ay, urayan Mare. O sige, 3,000 ti utangam, kat 30% ti porsyento na kada bulan. O kailangan, Mare. Sige, pautangan nak narudad. Ay, awan pa yan magangadan siya. Taigat, gatang kumadlatan iti sidaan anaimas. Kasta ka din, Ana. Ay, mas dawak namin, Tapasig anaiimas ti sidsidaan nyo. Agsida kayo mat ngamin itinatang, Made, no pasig akarne. Ay da, masapul ang naiimas ti sidak, Sonya. Jakmut kayat ako na undag iti tao nga awan maigatang ko iti sidak ang naimas. Maray! Padigwan ka iti karnit baka. Naimas na itaw, ay uwad Inton bigat, sa bali manen asidaan ti padigokan ka. Naimas matlaang. Uray siya padigwan kan to matlaang. At dan to matla kasukat na day taim padigom kanya. Ay mayat man, agpipin na digo kayo gayam. Una, pasig anay imas ti sidanay.
Isa padigwak mata ni Marikwanang. Uray siyak padigwan kan tumat itinaimas, Marituyang. Marituyang, adtoy ti ipadigokan ka. Naimas daytoy, adobo a karnit baboy kan karnit manok. Aya. Wen, ay naimas ti pananglutok iti dayta maray. Isaramanan nyo kan ni badung mo. Ay, uda maray. Sigay, agluto akmat inton bika, taumay ka paramanan. So katak tumat daytoy impatigaw. Naimimas pa Aya. Awan adayo ang naimimas ti patigokan ka maray. Takarnit baka. Aya. Ang sukatak tumat ti ipadigom to akarnit baka. Gumatangak tumat ti karnit baka. Ta ilutok tumat. Ay awan maray. Adulat ta ti padpadigokan ka. Ngamsi ka? Nagbaset ti padpadigaw? Saan pa yung makadanon iti tiyan? Agpatinggalaang iti karabukaw? Ngam no siyak ti agpadigaw. Kitmatnag ka nga agsida. Anya? Ala, bayam Marituyang. Naynayunak tupay ti ipadigokan ka. Kan kaimasat tupay alutwan. Maribanang, umay kapadigwan iti sinigang nga ikan. Naimas daytoy. Daytoy tay kaimasanen nga ikan, kan kanginaan nga ikan. Aya. Ramanamot ati kastoy a klase ti ikan, maray. Amukat adi mo narabramanan, gaputan ng inaunay. Naglastugan. Ngam siyak, kabaalak ti gumata ang iti kasta a klase ti ikan, maray. Ngamen, awan mo't ti adaw apaggastusa. Agmay-may sa akmat, kan adamot honorarium ko manipod iti barangay. Kan adapay di isturkaw apaggapuan ti sabalipay nga income ko. Ala, bayan mare, gumatangak tumat iti kastoy a klase ti ikan. Taso katak tumat daytoy inted mo. Inmaya kakabadong, gaputan di ka matla umayan ni Jipanay. Mano na bulan tinapalapas, manipod di inikak ni Tuyang mo iti 5,000. Anya? 5,000? Weng, pakichinda na ka no. Kat kunak na umay muntulangan ni Karo iji bangkag ko. Mulam, tinalawa bangkag ko. Anya! Siya kunti mismo nga inmay, Maribanang, kaputaman na bulan tinapalabas, ngam di ka matan umayag bayad iti utang mo, kat naurnong matan ti porsyento ti inutang mo. Iso asa nga 10,000 amin ang ti bayadam. Ha? Ala, agbayad kan mari. Narigat no maururnong latan, tamarigatan ka amang bayad. Ako mare, mabalin ka din nga ikatamlaan ti porsyento na. Awan nga min pagbayad ko. Saan ang mabalin? Saan ka pinilit nga umutang kanyak? Hindi kat sikatin ang pilit kanyak, apautangan ka. Ayan ang nahiko ba daw? Nalipatak nga ron tinangibagakan ka. Iso asuray. Wes, langay sikat tinapan ng utang ajak amaw. Ala, sikat timapan mangikaro yung bangkag ni kakagaday. Kat pulaos, di katulungan. Ha? Badaong... Yan. Kanapa? Ustod. Kapitikin na parang magmaw. Noon niya laditan ti mararamid mo. Ay. Ano? Iagas ang may data bayadam. Sabag ka. Ay makamo kayo si pagbayad mo. Awan bibiyang ko iti data. Nagkunagamin ang mapan ka umutang iti ada porsyento na. Sakit nagdakal po. Inteng. Ibayad tan ati honorarium mo na. Ay, saan? Kasapulok ti kwarta ita. Gaputa dagatangag nga orbon. Gumatangag iti orbon abaka. Inteng. Awan bibiyang ko iti data. Marikot mo mutin na. Baka abukan. Nagdakkel ti utang ko. Nagdakkel mo ti porsyento na. Ay na, parikot ko no kasano kabayadan ita.
Tapulos ngawan pagbayad ko. Ay, oray siyak, Maray. Parikot ko matibang kag ni kakaganay. Naglawa mo't gayam. Kanon to pa'y ngay amalpas ko amulaan. Kat bukwalak pa'y. Kasanaw, dinakmad kayat atulungan ni Badong ka. Oray siya ka. Agparikutak matan, nga main awan apulos ti kwartak ita. Gaputa ingat gatang ko iti naiimas asidaan. Hay, agraman ti ganansiyak dito istorkaw awan matan. Just kick it day. Naka-ameris ako, Maray. Madigayam. Maday, tinaramid ko. Oray siya, maday, tinaramid ka. Basol mo, Marituyang. Sika nga bin tinangirugrugay. Na, apay asyak ngay. Agpapada tayo nga kimbasol. Tano saan tayo kumaan nagpipin na sikat. Di saan tayo kumamat nga agbababawi ita. Nangro na kada kayo adwa. Tauray la imut utang kayaw. Idinto ta siya, katjak imutang. Ay, no siyak, awan parikot kaw. Ay, saan nabalikan niya ka? Taada honorarium kaw. Kan ada pa istur kaw. Oh, da kayo ngay. Nang runakat kunayo akapungtot na kayaw dagiti asawa yaw. Iso talagang agparikot kayaw. Ay, unay kayon ababakat ayan. Dahita ti resulta ti awan pa nagpakumbabak ako nada. Pasikat kayo nga agpapada. Ngam ita agparparikot kayon. Ala, sulbaran nyo ti parikot yo. Ala, sige. Dita ang ginagibusan di sa balipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkumpas apadas ti kakaisona. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Jonan Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.